Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad, miftah babi rahmatillah, adada ma bi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa la haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah yang masih memanjangkan umur kita, melimpahkan kesehatan, keafiatan, sehingga diperjumpakan lagi di majlis ilmu ini yang kita selalu berharap, bercita-cita, mudah-mudahan kegiatan majlis ilmu ini bujur-bujur membawa kita pada kebaikan-kebaikan akhirat, keberkahan-keberkahan di dunia. Amin ya rabbal alamin. Kitab Asy-Syaraful Bahi kita pertemuan terakhir selesai atau tuntung membaca seputar ucapan-ucapan Al-Imam Abdurrahman As-Segaf. Hari ini kita masuk kepada halaman setelahnya, yaitu Al-Imam Abu Bakar As-Sakran ibn Abdurrahman As-Segaf, putra dari Imam Abdurrahman As-Segaf. Ngaran sidin Abu Bakar. Galar sidin As-Sakran. Apa arti As-Sakran itu? As-Sakran itu artinya adalah seseorang yang mabuk. Seseorang yang mabuk. Namun mabuk di sini bukan berarti mabuk minum minuman keras, lain. Mabuk di sini bukan berarti mabuk-mabukan obat-obatan, lain. Mabuknya beliau adalah terlena, hanyut, hilang diri ketika beribadah. Orang mabuk itu umumnya apa? Hilang kesadaran. Mabuknya beliau tuh dalam ibadah bermunajat kepada Allah. Kalau sudah mengangkat takbir dalam salat, Allahu Akbar, hilang. Hal-hal sekitar itu, makhluk, manusia, bahkan anak istri, mughayyabun, hilang barataan. Hilang kesadaran lawan dunia sekitar. Beliau diibaratkan mabuk di dalam munajat dan ibadahnya, di dalam salatnya. Lalu diberi gelarlah As-Sakran. Artinya mabuk dalam makna positif. Seperti itu gelar-gelar para wali-wali di Hadramut. Ada yang bergelar Al-Aidarus, putranya daripada Imam Abu Bakar As-Sakran. Al-Aidarus itu asal kata dari Utairus, yang artinya adalah singa. Singa itu adalah satu hewan yang berada di puncak rantai makanan. Satu hewan yang menjadi raja hutan. Diberi gelar beliau Al-Aidarus. Itu Abdullah ngaran sidin, anak dari Imam Abu Bakar As-Sakran. Kena kita baca setelah-setelah ini. Cuman sekedar ingin memberitahu, ketika mendengar gelar Al-Aidarus adalah singa, bukan berarti semua nang bangsa Al-Aidarus, termasuk beliau Habib Abdullah yang pertama diberi gelar itu, karakternya buas, panyarikan, karas batang. Bukan. Sebagian salah memahami, setiap Habib bangsa Al-Aidarus pasti panyarikan, pamamaian, pawanian. Bahkan sekarang ada nang generasi-generasi baru nang kada paham, siapapun bangsa Al-Aidarus adalah singa padang pasir. Artinya identik dengan kekerasan, kawanian, dan sebagainya. Sebenarnya salah itu. Arti Al-Aidarus itu adalah kabirus sufiyah, sebagian ulama mengatakan. Bahkan begitu pula Al-Habib Ahmad bin Zain di dalam kitabnya mengatakan, arti dari Al-Aidarus itu adalah kabirus sufiyah. Wa laqabuhu Al-Aidarus, wa ma'na Al-Aidarus kabirus sufiyah, pembesar dari ulama sufi, arti Al-Aidarus. Artinya berada di puncak atas, di atas semua ulama-ulama dan wali di zaman beliau. Lalu diumpamakan bagai singa, karena singa itu rajahum, seberataan rantai makanan di bawah sidin. Jadi jangan ada kesan, oh, Al-Aidarus panamparan, panyarikan, karas batang, marangut. Kada, pian belum belajar kisah salaf. Imam Abdullah Al-Aidarus itu sangat tawadu, rendah hati. Bukan identik bekelahi, betampar. Karena arti Aidarus diambil Utairus singa, lalu handak bepadah harat, salah. Sufi, ahli ibadah, ahli munajat, baik hati, senyum, rendah hati. Begitu karakter Al-Aidarus, kabirus sufiyah. Kalau belajar-belajar tentang manakib para wali, paham tuh arti sebenarnya. Sama As-Sakran, artinya mabuk. Apakah sidin mabuk tuak, khamar? Lain. Mabuk sini dalam hal pasti mabuk hilang kesadaran kalau sudah masuk dalam ibadah. Imam Abu Bakar As-Sakran ini salah satu manakibnya, makatha 11 syahran la yanamu lailan wala naharan. Beliau itu, Imam Abu Bakar As-Sakran, pernah selama 11 bulan, setahun kurang sebulan. Selama 11 bulan, la yanamu lailan wala naharan. Kada guring baik malam, baik siang. 11 bulan tuh kada ada guring. Tekelap pun kada. Mabuk dalam dikir ibadah. Pian cobai 3 hari, 3 malam kada guring, apa nang terjadi? Lali. 2 hari 2 malam gin kada guring pian, muha tu karas kaya bangkirai. Gatuk urang manampar. Ini 11 bulan. La yanam lailan wala naharan. Wali Allah Imam Abu Bakar Sakran. Kada siang, kada malam, kada guring. Mabuk dalam keadaan zikir, munajat, merasakan kelezatan bermunajat, berdoa, bermukhatabah dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajar diberi gelar As-Sakran. 11 bulan kada guring siang malam, kaya apa? Berapa hari 11 bulan tuh? 30 kali 11. 330 harian. Kita 4 hari gin ulun mamusang. Kada usah 2 hari kada guring. Anak lah dijinjit kena. Emosi urang kada guring itu. La ilaha illallah. Nah, Imam Abu Bakar As-Sakran ini, wa kana katsiral istighraq fi dzikrillah wa fid du'a wa tawassul bil awliya wa husni dhanni, katsirat du'a katsirud du'a li auladih. Beliau itu kalau sudah masuk dalam zikir kepada Allah, berzikir mustaghriq, tinggalam, hilang orang sekitar. Begitu pula ketika berdoa, hilang orang sekitar, mustaghriq, tinggalam sidin di situ. Wa tawassul bil auliya, kalau sidin sudah bertawassul dengan para wali-wali, sebagaimana kita di awal majelis itu, hilang orang sekitar, mustaghriq. Beliau ahli dalam baik sangka, katsirad du'a li auladih, dan banyak mendoakan anak-anak sidin. Jadi kada egois jua seorang wali itu. Seorang wali pasti ingat mendoakan kepada anak cucunya. Imam Abu Bakar As-Sakran wafat di tahun 821 Hijriah. Itu artinya kurang lebih 600 tahunan jua jaraknya lawan kita. Makam beliau di Zamba, di bawah atap deretan atas, di atas deretan Faqih Al-Muqaddam. Qala di kitab kita, qala ma niltu alladzi niltu illa bi kathrati husni dhanni fi salihin wa jami'il muslimin. Qala, beliau berkata, ma niltu alladzi niltu, tidaklah aku mendapat apa yang telah aku dapat, tidaklah aku mendapat apa yang telah aku dapat, illa, kecuali, bikathrati husni dhanni fis salihin wa jami'il muslimin. Kecuali karena banyaknya aku, kecuali karena banyaknya aku berbaik sangka fis salihin, terhadap orang-orang saleh, wa jami'il muslimin, dan terhadap seluruh orang-orang Islam. Ma niltu alladzi niltu. Ujar Imam Abu Bakar Sakran, tidaklah aku dapati apa yang aku dapati ini, atau bahasa lain itu, tidaklah aku ini menjadi seorang wali besar, Imam Al-Qutub, tidaklah aku dapat kedudukan tinggi ini kecuali karena sebab banyak bebaik sangka terhadap orang-orang saleh dan bebaik sangka terhadap umat Islam. Siapa pun salama inya muslim dibaik sangkai oleh sidin. Inilah jar ulun ciri-ciri para wali. Taghaful, bersifat cuek dengan aib urang. Kada begaduh. Ketika ada habar miring tentang urang lain, tatap sidin memaksaakan baik sangka. Oh, mungkin ada sebab ini, ada sebab A, sebab B, jadi berlaku demikian. Sekira hati kada rigat manyimpan parasaan kada baik terhadap urang. Kada begaduh berita A, berita B, simpang siur, macam-macam informasi, kada begaduh. Lurus dalam ibadah, lurus di atas sajadah, lurus dalam zikir, dalam salawat, dalam munajat. Kada baurusan dunia luar. Kalau mendengar kisah urang, husnudzon, sidin baik. Kalau inya lebih tuha dari aku, ibadahnya berarti lebih banyak dariku. Aku lebih anum, lebih sedikit ibadah. Melihat kekanakan halus, baik sangka, yang halus ini karena masih anum dibanding aku, dosanya lebih sedikit daripada aku dan bisa kadada lalu dosa. Aku nang lebih tuha lebih banyak dosa. Artinya damai menghadapi alam sekitar. Kada bagaduh. Ada nang kada katuju orang-orang kaya sidin, kada katuju sidin, kada katuju dengan karakter sidin. Kada bagaduh. Kada beurus. Bahkan baik sangka mungkin ini atau menganggap diri memang layak disambati urang karena aku banyak dosa. Karena aku masih banyak keteledoran dalam menjalanakan ibadah lawan Allah Ta'ala. Justru buruk sangka lawan diri sorang. Lawan musuh baik sangka. Nah, kawalah pian gitu. Ada urang kada katuju pian. Besaing dalam bedagang contohnya. Pian bejual baras, inya bejual baras. Itu persaingan ketat rancak tuh. Maka di tempat beparakan pulang. Terkadang sedikit aja dicucul urang bakalahi. Karena sama-sama profesi di situ, target pasarnya sama. Urang nang handak nukar baras. Biasanya kada kawa dilikit sedikit, dicucul, takalahi. Nah, pian ada saingan nang kaya itu. Saingan ini kada katuju pian, memburukakan, jangan tukari barasnya, barasnya baulat. Adalah baras baulat. Atau barasnya itu bakutu dan sebagainya, memburukakan produk kita. Pian kawalah menyikapi baik sangka, oh memang aku yang salah. Atau sidin menguji imanku. Pokoknya nang salah kita, lain nang menyambati. Nah, tahan pian nang kaya itu, itu adalah gawian para wali. Ujar Imam Abu Bakar Sakran, tidaklah aku mendapat, menggapai apa nang aku gapai ini, tidaklah aku jadi wali besar seperti sekarang ini, kecuali sebabnya banyak-banyak baik sangka lawan orang soleh dan muslimin muslimat yang lain. Apalagi kalau orang soleh. Ada pian tahu ada orang soleh. Orang itu ahli ibadah, kuat keagamaannya, alumni pesantren. Pian tahu inya orang soleh. Atau bisa khutbah Jumat, pian melihat inya. Artinya orang baik, orang soleh. Dapat kabar ka talinga pian sampai berita miring tentang orang tadi. Sidin itu ternyata pernah bebini, menelantarkan bininya, nang ada ni bini hanyar. Kan gosip macam-macam. Orang soleh gin digosipakan wahini. Gegilaan pokoknya dah. Apalagi di internet, tambahnya gegilaan. Di internet, jangankan nang kelas-kelas lokal habaibnya, sekelas Habib Umar disambati urang. Macam-macam, dipadahkan keturunan Yahudi, dipadahkan kada bisa sholat. Ada video Habib Umar sembahyang, ada nang merekam, tersebar di internet, banyak yang komen, wah itu sholatnya kada sah, wah sholatnya terkesan malas. Sekelas Habib Umar ini disambati. Akhir zaman, gegilaan. Habib Taufik Segaf dipadahkan Cak Taufik keturunan Yahudi. Wah, gegilaan wahini. Internet. Lawan orang soleh aja kaya itu tuh nah. Kita mendengar ada orang soleh, berita miring kaya tadi, diisukan dahulu pernah kawin, menelantarkan lawan bininya pertama, nang ada bini hanyar aja. Pian sedangkan tahu orang ini baik, kadang khutbah di masjid, kadang orang ini bagus lawan orang, batapihan tarus, bekupiah tarus. Jangan mau pian marusak hati pian dengan maiyaakan berita nang beredar. Kada perlu didangari. Kada perlu pian rekam dalam hati kisah-kisah itu. Lewatakan aja. Nah, itu husnudzon dengan orang soleh ngarannya. Kalau zahir orang itu baik, artiakan baik, kada usah macam-macam. Kada usah curiga-curiga nang kaya di sinetron tuh. Inya muntung bakantup, bediam, hati bependam. Jangan-jangan memang benar dia ini predator. Wah. Kada usah marigati hati, taghaful. Bersifatlah taghaful, cuek, fokus, aku lebih banyak dosa. Gara-gara itu seorang wali bisa jadi wali. Hati barasih. Kada menyimpan apa-apa di dalam hati itu perasaan terhadap orang lain, apalagi orang nang zahirnya baik, soleh. Tidaklah aku dapati apa nang aku dapati, kecuali karena banyak bebaik sangka terhadap orang soleh dan seluruh muslimin dan muslimat, jami'al muslimin. Husnudzon, baik sangka. Nyaman Habib nyambat gitu. Nyaman. Memang prakteknya perlu riyadhah, latihan. Perlu kita nih melatih, bukan melatih fisik luar aja. Bukan berarti harus olahraga fisik luar aja. Hati pun perlu dilatih. Dilatih baik sangka, paksaakan tarus lawan urang bebaik sangka. Paksaakan tarus memandang diri rigat. Jangan pernah merasa diri sudah sempurna. Pandang pada diri buruk. Begitu orang-orang soleh. La ilaha illallah. Qala, selanjutnya. Ma ma'ana syai'un illa annahum idza khatau qadaman khatauna ithrahum. Ma ma'ana syai'un illa annahum idza khatau qadaman khatauna ithrahum. Ma ma'ana syai'. Aku tidak memiliki apapun. Aku tidak memiliki apapun jua, jar sidin. Illa annahum idza khatau qadaman khatauna ithrahum. Kecuali jika mereka pendahuluku, jika mereka salafku, kakek moyangku, pendahuluku, khatau qadaman, melangkahkan kaki mereka ke satu langkah, khatauna ithrahum, kami pun melangkahkan kaki ke arah yang sama. Kami pun melangkahkan kaki sesuai arah mereka pendahulu kami melangkah. Dua ini aja ucapan Imam Abu Bakar Sakran nang ulun nukil di kitab. Dan dua ini sebenarnya prinsip seseorang bisa menjadi besar, tinggi di sisi Allah. Pertama, ujar Imam Abu Bakar Sakran, tidaklah aku dapati apa nang aku dapati kecuali karena banyak husnudzon dengan orang soleh dan muslimin. Sebuting, husnudzon. Arti husnudzon, kada begaduh aib urang. Kada maurusi prahara perkara urang. Kada begaduh berita negatif sekitaran sidin. Fokus pada diri sidin dan memandang diri banyak aib. Sebuting. Yang kedua, ma ma'ana syai'. Aku kada bisi apa-apa, jar sidin. Maksudnya, kadada modal aku nih jadi orang besar kaya ini, kadada modal. Kada banyak aku nang aku gawi. Tapi sebuting, illa, kecuali, jar sidin. Ini aja nang aku gawi. Apabila kakek moyangku melangkah satu langkah ke satu arah, aku melangkah ke langkah itu jua. Artinya mutabaah, maumpati lawan generasi kakek moyang sebelum sidin. Dua kunci ini sidin menjadi imam wali kutub. Pertama, hati barasih, kada buruk sangka lawan urang siapapun. Yang kedua, maumpati gawian pandahulu sidin. Mengikuti semua yang dicontohkan salaf, orang terdahulu dari kakek moyang beliau. Apabila pedatuan sidin di dalam fikih menganut madhab Syafi'i, sidin pakai madhab Syafi'i jua, kaitu nah. Apabila pedatuan kakek moyang sidin membaca maulid, umpat membaca maulid jua. Apabila pedatuan mencontohakan jika masuk bulan Rajab banyaki amalia istighfar, taubat, munajat, maumpati jua. Gagawian generasi sebelumnya apapun, itu nang aku gawi jua, maumpati sebelumnya, malanjutakan estafet bahasanya. Gara-gara itu sidin menjadi wali kutub. Husnudzan pertama, salamatus sadri bahasa lainnya, hati selamat dari mendendam, sarik, dengki, iri lawan orang. Kada. Hati selamat, kada buruk sangka. Yang kedua, maumpati generasi sebelum sidin. Amalia sebelum sidin kaya apa? Umpati jua. Makanya kunci seorang habaib, kunci seorang habib amun handak derajat tinggi, amun handak disayangi para kakek moyang, handak disenyumi kakek baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, sebuting, jangan malalain dari apa nang dicontohkan pedatuan. Habib tuh, keturunan Bani Alawi, lebih-lebih keturunan Imam Abu Bakar Sakran. Kalau handak jadi, handak menggapai derajat tinggi di sisi Allah dan Rasul, dua kuncinya. Apa? Jangan buruk sangka lawan urang. Jangan begaduh, simpang siur berita, fokus pada diri. Kita kada ditakuni dosa urang lain hari kiamat, kada. Kita kada dimintai pertanggungjawaban atas aib urang, itu urusan urangnya. Kita kada dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Ta'ala atas maksiat urang lain, kada. Artinya fokus pada diri. Baik sangka aja lawan urang barataan. Hati barasihi, jangan marigat menyimpan perasaan kada baik lawan urang. Sebuting tu kuncinya. Yang kedua, mutaba'atus salaf, umpati generasi pendahulu. Kalau ulama salaf, mereka para habaib pendahulu kami mencontohakan ibadah lima waktu rapi, umpati, jangan melalain sorang. Apabila para pendahulu memakai thariqah Alawiyah, sorang jangan kalain beguru, umpati nang pedatuan. Apabila paguruan amaliyahnya, apabila salaf kakek moyang habaib itu amaliyahnya membaca A, membaca B, membaca C, sorang jangan mengambil amaliyah nang jalur lain di luar daripada keluarga sorang. Begitu modal seorang sayyid, seorang habib handak jadi. Kalau generasi kakek moyang kada berokok, sorang jangan berokok. Ini para wali-wali di Hadramaut itu saikung pun kadada nang berokok. Saikung pun kadada berokok. Tembakau kada, bahkan dibakar oleh buhannya. Kalau mereka para habaib di dalam amaliyahnya dengan amal-amal tertentu, membaca burdah contohnya dan yang lain, umpati. Itu kunci handak jadi urang disayang Allah dan Rasul dan kakek moyang. Nah, itu untuk para habaib nasihat. Makanya kalau ada habib menyimpang dari jalur kakek moyangnya, itu ibarat kada disayangi inya oleh mereka kakek moyang kami. Hara bi aqli wa fi mithlihi taharul uqulu mailu al furu'i az-zakiyati an tariqil usul. Ujar sahibul Maulid Al-Habib Ali Al-Habsyi, hara bi aqli, mengherankan bagi akalku. Aku heran, jar Habib Ali, sahibul Maulid, wali kutub yang mengarang Maulid Habsyi. Heran aku melihat. Apa yang diherankan? Wa fi mithlihi taharul uqul atau tuharul uqul. Dan di kasus yang sama, orang lain pun akan merasa heran sebagaimana aku heran. Apa itu nang maulah sidin heran? Mailu al furu'i zakiyati an tariqil usul. Ketika manakala seorang Habib Sayyid kada maumpati jalan datu-datunya, maulah cara sorang, kada maumpati amaliyah pedatuannya, kada berkiblat dengan apa nang dicontohkan pedatuan, itu aku heran, jar Habib Ali. Apa hayalannya? Handak jadi sebagaimana datunya, tapi cara selain datunya dipakai. Nah, paham lah? Nah, ini dua kunci. Imam Abu Bakar Sakran menjadi seorang wali besar, diberi gelar As-Sakran, Imam Al-Qutub. Pertama, salamatus sadri. Hati itu bersih dari mendendam lawan urang. Kada menyimpan sifat permusuhan. Sambati urang, tersenyum, tambahi lagi. Dicaci urang, kada terpancing emosi. Bahkan menyimpulkan hakikatnya ini Allah nang menggarakakan inya untuk mencaci aku supaya menjadi ladang pahala bagiku. Kayapa menyikapi? Setan pun garigitan lawan pian apabila pian menyikapi cacian urang dengan senyuman. Setan garigitan. Bungul banar aja setan nih. Aku berharap inya betampar. Aku berharap inya bakalahi, basudukan. Ini takurihing. Setan gin garigitan. Tapi kalau pian dicaci urang, pian lawani, mencaci jua, manyambati jua, baampik setan. Proyekku berhasil, jar. Hati barasih, urang menyebut ahlan. Wah, ikam ini, itu, ini kepala besulah, gigi boneng. Tambahi lagi. Memang aku besulah. Memang gigiku maju sedikit. Ada lagi nang lain, kurang ikam sambatan ikam. Aku hirang. Awakku endek, parutku buncit, tambahi lagi. Itu namanya mambati gin garigitan. Salamatus sadri, hati barasih. Habib Umar bin Hafid, guru mulia itu, pernah suatu ketika ada urang sarik lawan sidin. Sariknya itu karena menuduh Habib Umar ini maambil, mangaruk tanah hak inya. Ini kisah bahari. Tanah yang itu sebenarnya ampun Habib Umar, ada nang mangarasi, "Itu ampunku. Ikam takaruk tanahku," bahasanya. Bahari nih, sebelum Habib Umar besar kayak ini, kayak sekarang. Jangan melihat beliau yang sekarang. Perjuangan sidin dari nol tuh, pelajari. Ketika awal membangun Darul Mustafa, sidin nang menyupir sorang mobil, membawa santri-santri angkatan pertama. Pernah kecelakaan, rabah. Macam-macam kisah sidin. Ketika santri Indonesia musim dingin di Tarim kedinginan, sidin pun berkecukupan. Artinya, kada jua sugih kada, cuma berkecukupan. Ada santri Indonesia garing angkatan pertama, selimut anak diambil sidin, diunjuk pada santri. Mun yang sekarang pian lihat, sidin masya Allah. Perjuangan dari nol, itu nang patut ditiru. Ada nang mangarasi, meolah sengketa, "Itu tanahku. Wah, kini-kini pokoknya tuh takaruk tanahku." Akhirnya anak beliau, Habib Salim, Salim bin Umar, mengisahkan, "Abah, ini ada orang manyambat tanah kita ini tanah sidin. Kayak apa ini sarik-sarik?" Apa jawaban Habib Umar? "Unjuk, aku kada mau bersengketa dengan seorang muslim gara-gara dunia," jar sidin. Unjuk lawan inya. Kada banyak pandir. "Unjuk, aku kada handak hari kiamat kena disidang," ujar Habib. Bersengketa pernah lawan urang muslim umat Nabi gara-gara urusan dunia. Unjuk, jar sidin. Kawalah pian meniru nang itu. Tanah pian, sertifikatnya pian bisi. Dikakui urang, "Oh, tanahku, tanahku." Hakun maunjuk lah pian. Aku kada handak bersengketa lawan urang muslim jua. Ini muslim jua. Gara-gara urusan dunia, kayapa di hadapan Nabi hari kiamat lawan umat sidin bakalahi gara-gara dunia. Ambil ja. Kada harapan. Artinya mereka-mereka tuh sampai di titik itu loh. Salamatus sadr, hati itu bersih. Kayapa handak kada jadi wali-wali besar. Itu pertama. Yang kedua, mutabaah. Maumpati apa nang dicontohkan pedatuan. Itu kunci. Seorang sayyid handak jadi urang, handak jadi atau handak meniru apa nang dicontohkan para salaf kakek moyangnya. Mudah-mudahan yang kita baca hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan Allah anugerahkan dalam hati kita mahabbah, cinta dengan mereka para wali-wali besar di Tarim pada khususnya, karena dengan bermodalkan cinta, berkesempatan, berpeluang ganal kita dikumpulakan dengan mereka di hari kiamat. Amin ya rabbal alamin.